Bureau of Customs taman problema si donde sila rikuhi con el mga confiscao mga aros y otras pa cosa kaya pwede man ismagol ang mga kontrabando. Joseph Sosobrado. Report del Pueblo. Por causa ng mga sige dito sa operasyon kontra con el mga aligaw smuggled, kita sa entra na pantalan lokal. Sige dito también, iya pwede kuhi el otoridad con este como smuggled items asigon con el custom police sa Milabay, tapas sa tormento aura el Bureau of Custom busca lugar donde rikuhi con el millones de pesos valor de mga confiscao kontrabando. No hay maonde itya ko na si laman na bodega kay todo bien lleno kaya na sa buwa. Es un barco lleno se de tiene pa mga 102,000 sacks of rice. Talyara floating rice sa talyama ko na ito. Durante del press con da City Hall, ya habla el City Director Senior Superintendent Angelito Casimiro, el aduana ta escuhi aura entre el Sangali Fishing Port y el Sambo Ecozone como posible lugar donde pone con este mga smuggled item que ta contiene miles de saco de azúcar, arroz y cigarillo. And we are working on the transfer of the confiscated rice sa mga vessels, and they were asking for assistance, but probably we'll be transferring it to bonded warehouses. But however, all the bonded warehouses in Zamboanga City are already full, and we're looking at either Sangali Fish Port or the Ecozone for the depository of all the confiscated rice while it's undergoing the legal process. El más reciente, ya puede man intercept el mga personaje del Custom Police, montón del mga aligaw smuggled cigarillo que ya se munta na barco de pasahero. Aligaw estaba este na probinsya de Tawi-Tawi. Asigon con laway, ya pone con este na un bodega del DPWH local adentro na pantalon lokal, considerando no hay más lugar donde pone con el aligaw smuggled cigarillo. Ella kansa este na valor de millones de pesos. Asigon con labay. Actually, ese el mga smuggled cigarette tasalisin na Bongao, Jolo. Desde aquí na pantalan lokal, Joseph Sosobrado, E105.9 News FM, Imidya mo! Report del Pueblo. Mga